Ovo je jedna pjesma o jednom ratniku koji je ratovao na Vlašiću i pošto je druga strana bila jača, morali su ići kući kad dođe kući, ali sve mu redom poubijali. Sad poslušajte ako vam se svidi. Šatori se mnogi bijele, pokojim se odmaraju, naše snage preživjele. Šatori su kuće male, malo njima mjesta ima, savio se drug do druga pa je tako toplo svima. Samo jedan momak mladi, tužna oka, blijeda lica, sjedi tužan neveselo, sred pjesama pošalica. Pa i njega zadirkuju, pitaju ga za čim šali, pitaju ga što je tužan i za čime tako žali. Da joj jačaj srcu tugu, povjeri nam želje svoje, pa će tebi biti bolje, pričaj imate muke svoje. Pričat počet, ispunit ću vašu želju, ali tu će i kraj biti vašoj šali i veselju. Krvava je moja priča, ma žalostna strana moja, to je bilo na Vlašiću posle ovog tužnog boja. Dušman bješe mnogo jači, mi morasmo kući ići. Ja na kraju poželio kako brzo kući stići. Kuća mi je pokraj puta, ja pritegno pušku bolje i poneslo dvije bombe, ako dođe do nevolje. Stigo kući, ali kasno, tamo bihu već dušmani. Ma pred mojom starom kućom obješen mi otac stari. Ma na pragu, aloj Bože, sva u krvi majka leži i
ranjeni glasom zove, o moj mate, sine bježi. Mal na pragu kad nastupi poludjeti, tada ti jedo pokraj moje mrtve žene leži naše mrtvo čedo. I ono se nevinašce rastanulo s ovim svijetom, vidio sam da je bilo probodeno bajonetom. A u drugoj sobi tamo je ikona leži stara, kao da su gostima vino pije se s dušmana. Tad mi krvca zali oči, pa ja jeknu iznad grudi. Oprostite mile duše, vi upakojne ljudi. I ubaci bombu jednu usred one rulje klete,